Azul fell-awen, mreḥba yes-wen à la chaîne-inu Kola Cuisine. Ass-agi bɣiɣ ad d-cekkreɣ qbel les abonnés ijdiden i d-yernan, axaṭer deg waṭas yid-wen i d-ternam, ad wen-d-iniɣ axxam d axxam-nwen, ya siyama-nwen. Ncallah la chaîne-agi ad ken-teɛǧeb, ncallah ad tawim lfayda, ncallah kul ma tjerrbem la recette ad ken-teɛǧeb. Mebla ma ttuɣ les abonnés qdimen, yis-sen i ldiɣ tawwurt, donc ad wen-d-iniɣ ṣaḥḥit aṭas aṭas ɣef les partages-nwen, ṣaḥḥit ɣef les commentaires-nwen i yessayayen lmural. Ncallah dima ad wen-d-ttawiɣ ajdid. Am akka tettwayem ass-agi, wwiɣ-awen-d la recette n temcewwect. Di la recette-agi n temcewwect neḥwaǧ awren, lfarina, zzit, timellayin akked la levure chimique, ciṭ n lmelḥ akked tɣenǧayt n sskeṛ. Di tazwara ad neṭṭef zzit, ad tt-nerr daxel tkasrut i wakken ad teḥmu. Neḥwaǧ sebɛa tɣenǧayin n zzit. Ad tt-nerr daxel tkasrut u ad tt-nerr s afurnu i wakken ad teḥmu. Umbeɛd ad neddem récipient, ad nerr deg-s awren akked lfarina, ad ten-nexyeḍ irkelli, umbeɛd ad s-nernu ciṭṭaḥ n lmelḥ akked nnefṣ tɣenǧayt tameqqrant n sskeṛ. Dagi sxedmeɣ la semoule moyenne. Awren neḥwaǧ dagi tlata tɣenǧayin timeqqranin, ilaq ad acarent bien. Ad s-nernu snat tɣenǧayin lfarina, umbeɛd ad s-nernu ciṭ n lmelḥ akked nnefṣ tɣenǧayt n sskeṛ. Umbeɛd ad nexyeḍ kullec, ad nmilanji yakk kullec. Umbeɛd mi teḥma zzit-nni, ad s-nerr setta tɣenǧayin n zzit. Ma d tis sebɛa-nni, ad tt-neǧǧ i wakken ad nesseww timcewwect-nni daxel-is. Donc nniɣ-d tlata tɣenǧayin n wewren, ilaq ad bombit, akked snat tɣenǧayin n lfarina, nnefṣ tɣenǧayt n sskeṛ, taɣenǧayt tameqqrant, ciṭṭaḥ n lmelḥ. Umbeɛd ad nexyeḍ kullec, umbeɛd mi teḥma zzit-nni, ad d-neddem si zzit-nni setta tɣenǧayin. Setta kan i neḥwaǧ daxel-agi, i sebɛa-nni ad tt-neǧǧ i wakken ad nesseww deg-s timcewwect-nni. Ilaq ad nexyeḍ mliḥ zzit-nni, ilaq ad tekcem mliḥ daxel n wewren-nni. Atan amek i ilaq ad d-iffeɣ. Umbeɛd ad d-neddem timellayin, timellayin neḥwaǧ sebɛa. Umbeɛd ad nettruẓu surtout tamezwarut-nni, ilaq ad tt-nexyeḍ très bien akked wewren-nni. Mi tekcem bien, nekkini sexdameɣ abatteur i wakken ad tixfif. Mi tt-sxeyḍeɣ très bien tamezwarut-nni, umbeɛd ad kmaṣiɣ ad s-ttarraɣ tineggura-nni presque ɣef tikkelt. Ad ttarraɣ yiwet yiwet di tazwara, umbeɛd ad rreɣ akk kullec ɣef tikkelt, i wakken ad d-teffeɣ temcewwect-nneɣ d taxfafat u am yeqṭen. Ad xiḍeɣ mliḥ s ubatteur, ama walaɣ timellalin-nni xfifet, bdant ad ṭṭeggarent akk les bulles. Dinna ad ɛeqleɣ belli timellalin-nni uyit. Donc ad ddmeɣ tamellalt-nni taneggarut, ad tt-id-heggiɣ, umbeɛd ad d-rnuɣ un sachet la levure chimique. Ilaq ad rreɣ la levure-nni qbel, d wamek ara kemmleɣ tamellalt-nni taneggarut. I wakken ur ɣ-d-tessegray ara la levure-nni teqseḥ akked teqreḥ-nni i nettḥulfu akken deg uqemmuc tikwal. Donc d la levure-nni i yettiqriḥen akken i yetteqqsen. Donc ad tt-nerwi mliḥ. Tura twalam la texture i ilaq ad taweḍ ɣur-s tmecwect-nneɣ. Voilà, atan amek i ilaq, ilaq ad twalim les bulles-agi timecṭaḥ, ilaq ad tt-twalim, axaṭer d tigad-nni i yettberrijen timcewt-nni, ur tt-id-ǧǧant xfifet am leqṭen. Dagi, taɣenǧayt-nni n zzit rriɣ-tt ad teḥmu, donc xemmeɣ un essayage ad waliɣ ma teḥma. Après, smareɣ-as timcewct-nni, u sneqseɣ-as i tmes maximum, ciṭṭaḥ maḍi maḍi tt-ǧǧiɣ, umbeɛd ɣummeɣ-tt, u ǧǧiɣ-tt tewwa di lɣerḍ-is. Dagi ad nvérifier ma tewwa, donc ad tt-nettuci s uḍad-nneɣ ma nwala-tt tekkaw-d akk sufella. Ad tt-id-nekkes, u neṭṭef amek i tettwalim di la vidéo, apansu i d-nsissen di zzit, u ad s-t-nerr akk sufella. Akkagi pour éviter ad tbubbeḍ akk d zzit, d aḥukku kan, après ad tt-netti, i wakken ad d-teww très bien, u ad d-tɛedi akk tiwwin-is. I wakken ad d-wwen akk yeryaf-nni, ad tɛedi irkelli, ilaq de temps en temps ad tt-ndawar akkagi, i wakken ad teww très bien. Dagi attan timcewct-nneɣ tewjed, tewwa-d akken kan i tt-ibɣa lxaṭer, tewwa-d d tazeggaɣt, tewwa-d teɛdi akk tiwwin-ines. Donc tura ad tt-id-gezmeɣ, u ad twalim amek i d-teffeɣ daxel. Dagi attan tmecwect-nni mi tt-id-sqerbeɣ, akken ad tt-twalim amek i d-teffeɣ daxel. Teffeɣ-d ack-itt, teffeɣ-d tberjukk daxel. Lxeffa xfifet, donc ur tt-id-tit ara, siyit-tt-id, ur tent-tendemmem ara. Win i tt-id-iseyyan, ad afeɣ ṛṛay-is di les commentaires. Amek i wen-qqareɣ kul ass, i tettut ara s les partages, i tettut ara s j'aime. Win ur nabuni ara, ad yabuni, activit la cloche i wakken ad ken-id-yettaweḍ ujdid yakk yellan ɣef la chaîne-iw. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah.